Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. June ni 17 ni caah Bupi nih thazaang lakṭi dingin thlarau thazaang lakṭi dingin a kan thimpiakmi kan Baibal Cathiang hna cu Siangpahrang uk hnihnak a ngan pahnih a hme pakhat paruk in 14, cun Salm 30 le Matthai thawngṭha bia a ngan paruk a hme pakhat in paruk, 16 in 18 tiang a si. E nihin ni ah a dihlak in vun zohṭi tikah zeidah kan hmuh khawh? Cun zeidah a kan cawnpiak duhmi a si tiah cun Pathian kan biaknak ah, Pathian hnu kan zulhnak ah, Pathian rian kan ṭuannak ah zumhtlak tein nun ding, zulh ding, cun a rian ṭuan ding a herhnak kong kha nihin kan Cathiang hna nih a kan cawnpiakmi a si. A voikhat Baibal kan relmi Siangpahrang uk hnihnak a ngan pahnih chungah Profet Elijah cu van ah a kai hlanah amah hnuzul amah nih a thimmi, amah aiawh in Israel miphun hna hruaitu dingah Pathian nawl cawnpiaktu dingah cun Pathian an zumh khawh ṭhan nakhnga ding caah Pathian hnu an zulh nakhnga ding caah a thimmi Elisa kong kha kan hmuh. Profet Elijah van a kai tikah amah i a huham kan ti lai maw Pathian ṭhawnnak kha Elisa cung zongah a let tampi in rian a ṭuan ṭhan timi kha kan hmuh. Anmah hna i an saya pakhat saya pakhat hmai ah a kal tikah a kan kaltak tikah a tantakmi hnuzul pawl an lu chungah zeitluk in dah ngaihchia le lungrethei in le cun lungchung lonak a um hnga timi hi ruah khawh theih khawh a si. An i bochan ngaingaimi profet, an ṭihzah ngaingaimi profet Elijah nih a kaltak hna tikah Elisa le a dang Bawipa Pathian cungah zumhnak a ngeimi tlangbawi tampi hna zong an hnuzultu hna zong kha ngaihchia ngai an um lai timi te cu theih khawh a si. Sihmanhsehlaw kha ngaihchiatnak chung khan an tang peng maw, an um peng maw? An tang peng lo, an um lo. Anmah nih an tuah hnga ding a simi Pathian rian kha pehzulh in zumhtlak tein fel tein Elijah um ti lo hnu zongah anmah nih ṭhawng chinchin in rian an ṭuan i Pathian ṭhawnnak, Pathian sunparnak anmah thawngin tampi a lang ee timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cun Salm chonhlehnak ah Bawipa cungah zumhnak a ngeimi vialte hna cu ṭhawnnak a pek hna ee tiah Salm hlasatu nih a ti. Bawipa Pathian cungah zumhfek tein a zumhnak a chia khomi cu Pathian nih thluachuah a pek hna, a huhphenh hna, a khamh hna i ṭhawnnak, teinak ṭhawnnak a pek hna ee tiah a ti. Cucaah Elijah vancung a kai tikah Elisa le a hnuzul pawl hna zong Pathian cungah an zumhnak kha ṭhum loin zumhfek tein Pathian rian an ṭuan tikah an rianṭuannak kakip ah khuaawng an tong. Kannih Khrihfa hna zong nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan sinah minung pumpi in um hmanh hlah sehlaw a hnuzul a simi Elisa bantukin Pathian rianṭuantu hna, cun a hnu dai a zultu hna zum bantuk a simi zumtu hna zong kannih hna ngaihchia lungkuai in um si loin Pathian cungah Salm hlasa pa nih a cawnpiak bantukin zumhnak a ngeimi, a zumhnak a chiami hna cu Bawipa nih ṭhawnnak a pek hna i a khamh hna ee timi te kha nihin Salm kan relmi cu a si. Gospel thawngṭha chungah lenglei in tuahsernak lawng kha tuah lo dingin kan Bawipa Jesuh Khrih nih ralrin a kan peknak, a kan cawnpiaknak kha kan hmuh. Hi Matthai a ngan paruk a hme pakhat in paruk ah mi bawmhnak kong he pehtlai in lenglei in tuah si loin lungthin tak tein tuah dingah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. A hme pahnih ah na rel sih. Cucaah mi kha thil an herhmi nan pek hna tikah mi depde pawl nih pumhnak inn le zatlang lam ah an tuah bantukin nan tuahmi cu va langhter hlah u, va uangthlar hlah u, tiah a ti. Mi hmai ah Midang nu midang pa an lungtlinnak menmen ah ka thangṭhat hna seh timi ruahchannak he tuah hlah u tiah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu a si. Jesuh Khrih nih rian a ṭuan lioah khamhnak rian a ṭuan thawngṭha bia a phuan lioah mi nih ka thangṭhat hna seh timi attention an lak in a tuah a chim a relmi a si lo. Hruaitu hna uktu hna zong kha thil dik thil hmaan a si ahcun Bawipa nih a thangchiat ko hna, a cawnpiak hna. Mi nih zei an rel lomi sifak hna, mizaw hna, cun thinghmuimi hna zong kha Bawipa nih a tawngh hna, an pawngah ummi thazaang a pek hna, rawl khim in a dangh ko hna. Cusicaah kan tuahsernak hi thil ti khomi hna nih cun rian a ṭuan khomi hna nih ka thangṭhat hna seh timi ruahchannak in si loin Bawipa cungah nan zumhnak chiau tiah Salm hlasatu pa nih Salm caṭialtu pa nih a chim bantukin kannih zong Bawipa hi amah rian kan ṭuanpiakmi cu a si timi theihhngalhnak zumhnak he Jesuh Khrih hnu kan zulh a rian kan ṭuan a si ahcun thluachuah tampi um lai. Kan rianṭuannak zong a khuahong kan tong lai i kan chim kan relnak thawngin mi hna nih khamnak an co lai timi kha Pathian hnuzul simi Jesuh hnuzul simi kannih vialte nih thei hna u sih. Atu lio ah kum thong hnih le kum 26 World Cup bawlung puaipi cu chuih cuahmah lio a si. Mah lio ah mi tam u nih theihhngalhmi hi bawlung puai lentecelhnak ah goal a su khotu cun goal tam deuh a su i mi a hleng khotu pawl hna kha mi nih theihhngalh deuhmi an si tawn. Sihmanhsehlaw mah bawlung chuihnak pi ah a hnulei in nohṭan te ko hna sih. Nohṭan ah khatlei a ral simi khatlei i a tin pawl i an rak chuihmi kha an kawl chung luh lo nak ah heh tiah kawl a khamtu kawl baw si hna seh, a hnu dir pawl si hna seh, mi nih cutluk cun theihmi hi an tlawm deuh ṭheo tawn. Social media pi cung zongah, video pi cung zongah, journal cung zongah a lang deuh tawnmi hi aho nih dah kawl a su timi deuh kha an si tawn. Mah lio te i biatak tein an team, an phu teinak an hmuh nakhnga ding caah rianṭuantu hi hote an si? Hmaikaltu zong ai tel ve, lai chuihmi zong ai tel ve, a hnu dirmi zong aa tel ve bantukin kawlbawh zong ai tel ve, nipia zong ai tel ve, a lenglei i ti te pawl hna siseh, CI te hna in tlangtlatu vialte hna hi an i tel dih timi kha philh lo ding a si. Hi zawn ah mi nih ka hmu hna seh timi langhthlar deuhnak a langthlar deuh khomi hmaikal pawl bantuk kha si loin an team pakhat teinak hmuhnak hnga ding caah ai zuammi vialte hna pakhat cio an herh tuk hringhran bantuk kha kannih nih kan hmuh khawh bantukin biaknak zongah thlarau lei in khual kan tlawnnak ah thlarau lei in a kan hruaitu hna cun hnulei in rianṭuantu hna cun ṭhatnak rianṭuantu hna mah cun pakhat le pakhat thlopbulnak caah pakhat le pakhat ai bawmtu hna mah vialte kha philh lo tein sami hna pakhat pi cung lawngah kaiter loin a kai lengmang mi hna tu kha thangṭhat loin a hnulei kap te i rianṭuantu hna zong kha thlacam piak philh hna hlah usih, thangṭhat philh hna hlah usih, an rianṭuannak te zong kha theihthiam piak hna usih. Zeicahtiah kan team pi in kan bu pi in nikhat vancung ram kan phak khawh nakhnga ding caah rianṭuantu an si timi te kha biapi taktak in thei hna usih. Nihin ni ah Elisa le hnuzul hna nih ṭhawng ngaiin teima ngaiin Pathian rian thiang kha an ṭuan ve bantukin Salm hlasa pa nih Pathian cungah zumhnak a ngeimi hna cu Bawipa nih a huhphenh hna i ṭhawnnak a pek hna tiah a ti bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih nih lenglei par pavuan kha usa pe hlah u. A chung thil taktak Pa Pathian nih a thlithup in nan tuah a hmumi Pa Pathian nih nan tuahmi ṭha thil ṭha a hmuh tikah thluanchuah ding hna tu kha thil biapi ah chia u tiah a kan cawnpiak bantukin kannih Khrihfa hna zong teima tein mi nih kan thangṭhat hmanh hlah sehlaw teima tein khualtlawng zungzal ko hna sih, pakhat le pakhat i bawm zungzal ko hna sih. Nikhat team pakhat in phu pakhat in a bupi in vancung ram thiang kan co khawh hnga ding caah pakhat le pakhat i bawm zungzal hna usih. teima zungzal hna usih timi te kha nihin June ni 17 ni kan relmi Cathiang hna chungin thazaang hrawmṭi kan duh hna. Nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.